Amazina ye y'ukuri ni Priscilla Mary Winans, yavukiye Detroit, Michigan ku itariki ya 8 Ukwakira 1964. Ni imfura mu bakobwa mu muryango w'abana 10. Ababyeyi be David na Dolores Winans bari abahanzi b'indirimbo zo guhimbaza Imana. Yatangiye kuririmba afite imyaka 8, nyuma yimukiye i Charlotte, North Carolina, aho yaririmbanaga na murumuna we Bebe Winans ku cyumweru muri PTL Club. CeCe Winans yabaye icyamamare mu mwaka w'1980 hamwe na murumuna we Bebe. Bagize itsinda rya Bebe and CeCe Winans. Bagiye basohora album zakunzwe cyane harimo iyo bise Different Lifestyles yasohotse mu 1991, ikaba yari imwe mu ndirimbo za gospel zabaye platinum bwa mbere. CeCe yatangiye umuziki ku giti cye mu 1995, asohora album ye ya mbere yitwa Alone in His Presence. Iyo album yegukanye Grammy Award, Dove Awards ebyiri kandi yagurishijwe cyane. Yagiye asohora izindi album zamenyekanye nka Everlasting Love, Alabaster Box, Purified, Let Them Fall in Love, Believe for It, More Than This. CeCe yatangiye umuziki ku giti cye mu 1995, asohora album ye ya mbere yitwa Alone in His Presence. Iyo album yegukanye Grammy Award, Dove Awards ebyiri kandi yagurishijwe cyane. Yagiye asohora izindi album zamenyekanye nka Everlasting Love mu 1998, Alabaster Box mu 1999, Purified muri 2005, Let Them Fall in Love muri 2017, Believe for It muri 2021 na More Than This muri 2024. Ni umugore watsindiye ibihembo byinshi mu ndirimbo za gospel kurusha abandi bose. Yegukanye Grammy Awards 17, ibihembo byinshi bya Dove, Stellar na NAACP Image Awards. Yagurishije ibihangano bye birenga miliyoni 19 ku isi hose. Yashyizwe ku rwego rwo hejuru rwa Gospel Music Hall of Fame, anahabwa star ku mihanda ya Hollywood Walk of Fame na Nashville Music City Walk of Fame. CeCe yashakanye na Alvin Love mu 1984, babyaranye abana babiri ari bo Ashley Rose na Alvin Love. Yanditse ibitabo birimo On a Positive Note, Throne Room, Always Sisters, Believe for It. Yashinze inzu itunganya umuziki yitwa Pure Springs Gospel mu 1999. Yabaye umucamanza kuri gahunda ya Sunday Best ya BET kuva 2012 kugeza 2014. Akomeje gukora ibikorwa byo kwigisha, inama z'urubyiruko nka Generations Live ndetse n'ibitaramo mpuzamahanga. Album ye ya 2021, Believe for It, ni imwe mu zakoze amateka. Yatsindiye ibihembo byinshi birimo Grammy na Dove Awards. Muri 2024, More Than This yegukanye Grammy Award for Best Gospel Album. Indirimbo nka Never Lost na I've Got Joy zagiye ku isonga mu bipimo bya Billboard. CeCe Winans ni intwari y'umuziki wa gospel. Yaturutse mu muryango w'abaririmbyi agera ku rwego rwo hejuru ku isi yose. Abinyujije mu bihangano bye, ubutumwa bwe no mu rugero atanga, akomeje guhindura ubuzima bwa benshi ku isi hose.